Nge telang laisina bai. Kumui. Nge abono sang bini ama bini garden rok bai kok salaiga de sonna laika nge abono bini ama sang nge to nogo tuisi de no. Now abo to Joto borok simano saklai rijak abo kemori bo ta thangni abo kuno sure kare ngai abo ni bagai sangsimi bo abo daito naimi right treatment khaina bo nge sang to je mansak khlaina no hne gosi tong ta khana lokurok joto sobama ba sang ya karei toriya abo to sang gosia sang je norok khaide hinga sang khaino tong nai nama haita hangkai tabuk norok gosilia nogo tlang na hangkai to matlang Thì abo nong ni bosa ne nong ni dai to abo sang ma gosi Ah. sinai ngai abo nota final grok nogo tlang na ni musung jago ngai boni uzaro tesa nai nai na musung ta bai norok na ngai abo nota final sang ro salai grok gosika tei treatment muskang treatment no khailia ngai grok nogo tlang lai sinai ta ngai abo nota paitha kok Hekono sang tesa public rok no saklai rinai public rama saklai abangka public ni hak brone odhikar brok khana jana odhikar tong brok ni public tong haidiba kumina जों जत किसु public thani जों suma khainai je bono जों nai tongmani जों je hotel tongmani chamani abo joto sini rangnia public ni rang baisi जों tongjao public ni phanbai haidibai na sajak जों miyana saklai rajak Abono ta final borok nogo tlang sinai buskang ni treatment borok tei continue khlainani musung jakli ata ngai bosaba nogo tlang no je nakhai bang situn abono borok musung jago ngai bai bini ama bo nijino gosika tei bini baba bo gosika ngai sang to tei kono khaimale right जों to kono gajen gosika ba bini treatment no sang stop khlai nogo ma tlang lai sinai to tabo namsak nota hangka abono final decision please kebo kharata baidi जों je mansi chai to khachongbo ke bini parents rok je nogo tlang sinai thipana hampano nogo toni sinai ne brok saga angka जों to boni login ma tongnai karon जों to asuk daiti kota ma tongnai meya jabodosti जों treatment khairmi haidara na ke bini mango sikar nogo thangsinai pho jengmani nogo thai ojai nai sinai chawbro homono ta chini final decision ke जों laso koina muchungo je nai tongnai rok je chubanai rok no pipe lay abo khabaina hambai ke homono final decision chini Hekono suri baidi kha ta thidi जों जरा borok khlaimani ano ishor khlaimani hekono nogo thangai bo borok chesta khainai je mansa khaidiya bo to thang tongmai si tong kaiba abono joto no koinai kisa je jani mani kisa suri baidi ta bini gasak no hambai nakar baidi sona जों noni kokno nargmalia hosono joton thani koimung joton hambai